Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ass-a ad uqmeɣ gratin n besbas. Ad teḥwiǧem daki yiwen umurṣu uyaziḍ. Ad teqlim cwiṭ. Ad as-ternum yiwet n tebṣelt. Ad trapim yakk ṛebɛa n tfednin n ticcert. Ad ten-teǧǧem ad qlin akka. Kima ad d-heggiɣ kilu n lbesbas. Ẓer ma tesseqcerem ad yuɣal ineqqes. Kilu n lbesbas. Tura mi yeqli lebṣel-agi akked d uyaziḍ, ad s-ternum lbesbas, ad t-tgezmem akkaki des lamelles, ad tebḍum yiwet f sin, ad tebḍum akkaki, s-id-uqmeɣ tura ad yeqli yid-s. Ad yeqli cwiṭ. Aql-i d-sseḥmuyeɣ aman, iwakken ad s-uqmeɣ aman iḥman. Ad s-d-rnuɣ yiwet n tḥebbuyt n ṭumaṭic, ad tt-trapim. Ad teǧǧem ad yeqli cwiṭ. Ad s-d-uqmeɣ cwiṭ n lemleḥ. Ad s-d-rnuɣ cwiṭ n curcuma. Cwiṭ n kemmun. Cwiṭ n ifelfel aberkan. Ad t-ǧǧeɣ tura ad yeqli daɣen cwiṭ. Tura mi yeqli yakk cwiṭ akka, netta d lɛeqɛeq akked ṭumaṭic d lebṣel, ad as-smireɣ aman, ad ten-yeḥman, ad t-ǧǧeɣ ad yeww. Ad ɣelqeɣ fell-as. Ad ǧǧeɣ. Tura atan yewwa, kkseɣ-t-id. Atan ǧǧiɣ-as ciṭṭaḥ n waman, yesɛa icreb-itent. Ayaziḍ-nni aql-i ssefruriɣ-t. Ad t-uqmeɣ yakk akka sufella. Teḥwiǧem daki ad trapim 150 grammes ufermaǧ. Afermaǧ i wen-yehwan. Ad terẓem snat tmellalin. Ad ternum daki 20 centilitres la crème liquide. Tibwaḍin-nni li yettnuzun, smareɣ-tt-id ɣer daki, ufiɣ deg-s lkas. Ad rwiɣ kullec. Ad smireɣ yakk sufella. La cuisinière atan ceɛleɣ-tt ad tḥemmu. Ad t-greɣ. Ma yakk ad d-uɣaleɣ ɣer-wen. Atan tura kkseɣ-t-id yewwa. Deg ssaɛa twalim amek i d-yeffeɣ. Ǧǧiɣ-as cwiya la sauce, parce que ḥemmlen la sauce at wexxam. Kunwi ma yella tebɣam ad tesneɣsem la sauce, ma yewwa akkenni, ad s-tekkseḍ la sauce, ad tuqmeḍ akken yekkaw, akken i d awen-yehwa. Atan tura merra-awen-d amuxsu, atan bnin, ssarameɣ ad t-tɛerḍem. Iwakken ad tbeddlem cwiṭaḥ les plats. Voilà. Ma yella teɛǧeb-iken la vidéo akked la recette, serset-iyi les commentaires ddaw la vidéo. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.